Tui honna, tui huttun? Mui halaye hongotte nari surittun. Tui siri hitte comment gorocche? To bap mai tore sikke no don ni? Mui je bal comment gottung sat, tui hi guri di? Nombor de tui madarchot, tore 3 dino bidire judi bar guri no arong, mui ekke gorotto lami jem mui. 3 days later. निकल लौड़े, पहली फुर्सत में निकल। To hi obosta bekkunor? Ecche video bo olode emon ekjonore ninei, jibe hina ekjon food blogger, Surjomukhi phul blogger, condom blogger, iye mane mosola packet, dress blogger, and the last one, lady killer. Aro onek kisu age, bla bla bla. Ei ekkena so, homba dangor ei penno de, ei paja dangor noi, aro bile tar bile hada ette oi. Iyanore oi hoide olode sacrifice. Tuiyo judi samnedi egiye jebatte saj, sacrifice obossoi guri pebe. Thik jemon ei ajubo view pebatte puro ta mokko pasa anoi sacrifice guri di peleye. क्या जोक मारा भाई। Ei je ibe digi nala, ibe olode Subolong, ibe olode Jurosuri, ibe olode Nangesor, ibe olode Borkol. Iyanore hoide olode conception. Tumi judi hono ekjon MBBS doctor-ottun pijo goro hoide oi je, "Bhai, umugo size-o homba age ekka," hoide. Te tore hucchu no obo, bana hanjaba bere thas guri ek sugot didai hobo de. Abe boserikke bale, mo sokkunotte super power age nahi je to babo nak darabo homba age hodi pattung. Hintu ama ei ajubo hoi di paribo, haron te ama dokken guri sidol puri no hai, te haide olode sidol gabi. Sidol mui hang, bej no hang, hele ekka ekka hang, ebar no hang ar, bej dam oye bhai. Oi to. Yo, edikken ole hene obo, bej dirinei mo siyan jadi sej obo, ebar sang mui sidol gabi, mottun. Mui te balok bojoro poredi dal lagangor, prai 20 bojor bojoro poredi. Ar iyanore hoide olode satisfaction. Hi tuiyo aju dokken guri video banene viral obar saj? Hi tui video banebar idea no por? Hi tor acting gotte laj gore? Ha suru gor tuiyo din matte sidol gabi, tar pore sebede content-er maire bap. Ei je mo dol nadinun ekkena sode, jane gabure pelang bejadonnoi. Te honna na dol dege ekkena huyo bujo, honna na lobo siyeno huyo hamakkai. Ore mother in law, seran no degene tui agocche punan dege dege. Ikko ami hene bujibong je to nadinno dol age na nei? Ajo, sangotte tor do nojor harap, sini hintu thik noi, thik noi. Tui do bala din matte sidol gabi haj, ami do hono no hei. Sidol olode poran, sidol no tele hana il noi. O mile lok, ejo, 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 tomare cycle-ot chorang. Ajo buro oyede, hintu ta monan honodin sigon no oi. Ar se loge gopon ongobo do ebo high voltage age. Ama halayer mote ajo ostrobot emon poriman current age je, jiyan olode satto deba perago soman. Halaye je hodani hoi, sini olode kotor gobesona guri gura hoide. Ajor judi current no tedo, te honodin lady killer oi no pallun. Current age bidai olode ajo ama Chakmar prothom lady killer o pajjede. To video bo yo ei porjonto, video bo hejan lakke ekka comment guri janeyo, ar parle ekka share guri do. To thik age, dega obo aro poroborti videot. Poroborti video bo hokke ebo siyan mui nije hon no pang. Se bidiredi tumiyo ekka mo video bo ekkena bedar sedar guri do.